Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Doorlopend bewijs. Papira fu sma go luku wan famiri, a dda ati-oso de fu yanda na afen. We, Sranan no de na lanti fu grebolo moro. Intensive care dati, maar ministri Achaibersing fu Monaversi nanga Denkidu e dyaranti taki economische crisis, korsu saka. Na kisi wi mus kisi wisrefi nomo a dyen fu knapu letopo fu fadon na wrokoskin, wan bun Sranan fu ala Srananman. Luku BBP, o san wi leki kondre e meki. Min 16 prosenti 2020, kren go na min 3 prosenti a yari di psa. Na 13 prosenti yara. S-Clan, den uma fu CARICOM kondre tiriman, Spouses of the Caribbean Leaders, hori a fosi online kon makandra. Wi sa kari en luku makandra? Meki wi kari en opo yari luku makandra. A yari di psa, 26 oktober, First Lady Melissa Santokhi ben piki poti leki sei ambrabasi fu S-Clan. Wefi fu fosi ministri fu Belize, Rosanna Brizaire, piki poti leki ambrabasi. First Lady makandra nanga fori sosrefi den tra memre e go seti project di de na ede nanga papira ini den tu yari di e kon. Ministri Krishnakumari Mathura leki teki presi gesonta fersi ministri e bari kondre nanga pipel taki COVID na kaba. Kontrari fu dati srefi, ma moro srefi COVID no musu teki prei politik. Dei na a kon makandra 25 januari ministri Mathura kari a libi makandra fu spanu hori baka gi makandra. Tiriman fu kondre no e kibri fu teki den frantwortu fu tiri ini a dangra ten di wi e libi now ya so. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.